Cha salni Ompi nogorni Urpati laimango Tipra Mothani themrangrok bai bujagwi sago dukhu mannai BJP ni adongrok bai thangwi malaigwikha BJP State Vice President borom gwnangjwk Madam Patal Kanya Jamatia tei Montri Sir Bikash Debbarma tei samung sitra tangnai themrangrokno kwrak majra rwnani bagwi kok salaikha tei romjaya tongnairokno bo haino daiti daiti romwi karinani bagwi kok salaikha Ompi Nogor Police Station ni SDPO tei OC song bai. Nirok naitongdi soya kwrwi chini thinangni mangphilikno. Ma'am. Apni song tam jege ei miyani ghotona twi da oro PO iyo khe, inquiry khai phaikha ba, busuk tamo, jate kubui busuk mankha. Tamo wngkha. BJP jephru phano peace and tranquility naio. Tei BJP ni joto announce khaijak je kono jaga o no opritikor ghotona ta wngthung. Chini songothono bo chwng kobogo, onnaino opposition party rokno bo kobogo. Kintu miya phoro chwng nukha sara Tripura o no assembly wise sarkar kwtal gothon khaimani, je sarkar kwtal bijoy wngphimani, bijoy utsob miya phoro wngo. Same time 11ta wngkha khe joto start wngnani kok, Ompi o bo chini mondol, mondol torof theke bijoy misil khaijak wngnani chengjakha. A chengnaima jorao Tipra Motha mafia gunda rok phaiwi borokni sakao akromon khaikha. Obo hai khlaikhe oroni o kwbangma borok dukho mankha, injure wngkha, serious injure, tabukbo borokno refer khai rohoi ma tongkho hospital o, GB hospital o. Chwng phaikhe oro tabuk OC saheb bai, SDPO saheb bai, bwswk jora twibo situation control wngkha. Khorok bwswk mafia culprit tei terrorist no oro romwi mankha. Abono naiye phaikha. Ma'am, tabuk jora twi chini SDPO saheb sago, OC saheb sago, situation control o tongo. Aboni bagwi situation no teibo kaham khlai khainani bagwi joto chwng chuba lainani kok. Tei jara o peace and tranquility no break khainai, obo tei hai culprit mafia gunda no legally action nanani, teibo kwrak khe jara baki tongkho borokno teibo action nanani bagwi chwng borok bai teibo kok kwrak salai. Ma'am, tei kaisa Ompi omo hai thai je patimung thaio amne no phaio hinma le obo bwswk jajak kwbai amne ki Miya phoro ang phainani kuno program kwrwi, borok mondol wise oro jagao program khainai. Obo to mondol bhittik ni program se. Hambai. Belai belai hambai joto media rokno. Miya no ang khnakha je Ompi o kaisa durgotona wngkha hwnwi. Belai kha khamo, kha bo dukho nango. Sak bai sak mwtwi wnglaimani belai chaya kwlaio. Je thwi yornai bo ani bukung barano, jara khainai bo ani bukung barano. Chini message tongo, ang agi, mane, koyek din swkangno ang bubagra nokjak thangwi ang message rikha je sak bai sak mwtwi tanglai sining. Vote phainai, vote thanai. Kintu jara thwi yorkha, bo ani takhukno. Jara bunai, bo ani takhukno. Takhuk bai takhuk thwi yorlai le, mo chalai liya khajang takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino ang naio je sak bai sak tei thwi ta yordi. Chwng election phainai, election thanai, bo jitinai, bo harinai, mo tongnai no. Aboni bagwino ang joto je Tripura hasteni joto lukurok thani ang koi. Peaceful tondi, jotono thansa khe tongdi, jotono bayochari kaham khe tondi. Kintu mwtwi je Ompi o gothona wngmani, belai khao ekdom dukho nango. Miya no ang phaikamo, kintu miya horni bagwi ang phaimaliya. Joto sara Tripura rajyo no chini miya Bijoy misil, last Bijoy misil tongmani. Ang khnakha je Ompi hai jaga rogo belai no chini jara chini BJP ni karyakarta rok Tipra Mothani takhuk song bai bujagwi thwi yorwi chachara rok wngkha. Mo khnaui ang tongmaliya, hai phano tini ang ei phungni simino ang chaitokha, hwnkhe ani security phaikha, phaima pore ang tini chini SDP sahib songwi malaikha, OC songwi malaikha, kintu borok bo step kaham no nakha, jodini step kaham naya hwnkhe teibo chini o jaga chini takhuk bai takhuk chwng thwilai khe borok timely kora action nama bagwi tini kuno wngliya. Banchikha chwng, sak bai sak chwng banchi laikha. Agami dino mwtwi tang thung ang message rwo je sak bai sak mwtwi tang laidi. Party phainai thanai, election painai thanai, kintu sak bai sak jara thwi yornai, bunai bo chini takhukno, bujaknai bo chini takhukno. Tamo lab wngkha? Ha? Tamo lab wngkha sadi norokno? Jara media takhukno sadi. Mang ang message rinai je mwtwi stop khaidi, sak bai sak mwtwi jotono bondo khaidi. Patimung thaio khorok bwswk rok accident rok wngkha na? Accident wngkha tabuk GB refer khaijak, onek injured, kwbangno injured wngjak. Mo sawi lab kwrwi mwtwi tang situng, ja wngkha wngkha, bondo khaibi se khajang takhuk.